Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis ini muttafaqun alaih, artinya sahih, tidak lagi diragukan. Tidak lagi diragukan kebenarannya karena sudah muttafaqun alaih, sepakatnya para ulama. Al-muslimu akhul muslim. Ini hadis selalu dengar. Seorang muslim adalah saudara bagi muslim yang lain. La yazlimuhu wa la yuslimuhu. Tidak menzalimi dan tidak pula menjerumuskannya dalam bahaya. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Barang siapa membantu keperluan saudaranya, maka Allah akan membantu keperluannya. Wa man farraja an muslimin kurbatan farrajallahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Barang siapa meringankan penderitaan saudaranya, maka Allah akan meringankan penderitaannya dari kiamat. Wa man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyamah. Barang siapa menutupi kesalahan saudaranya, maka Allah akan menutupi kesalahannya pada hari kiamat. Hadis muttafaqun alaih. Jamaah yang berbahagia, inilah ajaran Islam. Satu hadis ni kita amalkan, Allah dah nikmatlah jadi orang Islam. Betul saya kata. Satu hadis, jangan cerita banyak hadis. Satu hadis ni kalau mau kita amalkan, dah baguslah orang. Al-muslim akhul muslim, seorang muslim saudara muslim yang lainnya. Kita memang bukan saudara keturunan, bukan satu rahim, bukan satu keluarga, lain suku, lain bangsa. Kita diikat dengan apa? Dengan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Diikat dengan tali agama, merasa saudara, tak usah jauh-jauh. Kita katalah ajak pergi yang dekat je lah, London. Yang dekat je London. Saya tak kenal aja. Saya tak kenal. Sekarang jumpa kat London, pasti tengok muka macam Singapura ke Indonesia ni. Ya kan? Apabila aku jumpa orang Singapura, ya, Singapura. Langsung. Itu baru satu negara tu. Singapura. Kita mesti mulai ada rasa dekat. Ya kan? Itu baru satu bangsa. Lagi satu agama. Itulah Islam. Orang tahu. Sampai Nabi kata apa? Al-muslimun, orang Islam tu kal wahidul jasad, dia bagaikan satu tubuh. Orang Islam tu bagaikan satu tubuh. Kaki terantuk tu, tapi mulut cakap aduh. Mata keluarkan itu turun sedih. Itulah orang Islam. Dia bagaikan saudara. Nama saudara kita fahamlah, tidak saling menyakiti. Maka dikatakan apa? La yazlimuhu wa la yuslimuhu. Orang Islam tu tidak akan apa? Menzalimi dan tidak akan menjerumuskan saudaranya. Tapi minta maaf lah, orang Islam sekarang tengok, yang banyak jerumuskan kawan dia. Itulah kawan makan kawan kata orang. Padahal kalau kita dah mengaji, ni saya ulang balik, orang Islam itu tidak akan menzalimi dan tidak akan menjerumuskan. Saya selalu mengatakan, okeylah, ini simple. Saya katalah menzalimi Haji Razak, subhanallah menzalim, mungkin saya fitnah dia, atau mungkin saya hasut orang dengan dia. Okey. Pertanyaan saya, menurut jamaah, saya telah menzalimi dia, betul? Kerana saya fitnah dia, kerana saya cela dia, kerana saya kutuk dia, betul? Maka menurut jamaah, saya telah menzalimi dia.
Itu pandangan orang awam. Kalau masih pandangannya itu yang muncul sakit hati. Betul. Kalau Haji Razak tahu pasti sakit hati. Oh, dia kutuk aku ya. Rupanya dia yang fitnah aku ya. Akhirnya muncul apa? Sakit hati, dendam. Betul. Pasti dendam, sakit hati. Itulah orang awam. Kalau kita dah mengaji, itu beza sekali. Haji Razak dia bagi tahu, Haji dicela sama orang tu. Ini. Dia tak marah. Kenapa? Karena saya bukan sedang, tadi kan dianggap saya menzalimi dia. Yang sebenarnya saya fitnah dia, saya cela dia. Bukan saya menzalimi Haji Razak, tapi saya telah menzalimi diri saya sendiri. Okey, saya tanya. Saya fitnah dia, yang dapat dosa siapa? Saya. Saya cela dia, yang dapat dosa siapa? Saya. Haji Razak dapat apa? Dapat pahala dia. Itu zalim kan? Saya kasih dia pahala tau. Itu. Jadi ini ilmunya. Jadi kalau ada orang, tadi kau tahu tak, dia cela kau bukan tau. Dah terbayang pahala dapat dah. Alhamdulillah, buat selalu. Tidak ada marah dia. Kenapa? Karena dia tahu yang sedang zalim bukan dia menzalimi kita, tapi dia sedang menzalimi diri sendiri. Jadi semakin banyak kita mencela orang, semakin banyak kita kutuk orang, semakin banyak kita berbuat salah dengan orang, maka semakin banyaklah kita menzalimi diri kita. Doa Nabi Adam contoh. Dia baca apa? Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Tengok diakuinya. Itu satu. Apa ilmunya dari doa ni? Ada. Jarang orang baca tu. Yang baca tersurat dia. Itu ada ilmu di situ. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, sampai seterusnya. Ya Allah, ampunkan kami. Kami telah menzalimi diri kami. Itu apa makna tersirat? Nabi Adam bertanggungjawab akan dosa-dosanya. Dia tak libatkan orang lain. Dia tak cakap tau, ya Allah ampunkanlah kami, kami telah menzalimi diri kami. Gara-gara setan tu lah dia kacau. Kalau dia tak kacau, dia tak cakap, dia tak libatkan orang, dia tak libatkan pihak-pihak lain. Dia salah, dia tanggung. Kalau kita tidak, aku sebenarnya mulai pasal dia lah. Pasal dia. Kalau dia itu tak ikut, aku tak ada, aku baik apa. Tapi dia, kita kadang-kadang melemparkan kesalahan itu pada orang lain dulu. Tidak, jangan. Kita kena dewasa. Masa takkan tak tahu itu salah. Ya kan? Jadi kalau ada orang zalim kepada kita, yang muncul apa? Kita kasihan dengan dia. Kenapa? Dia telah menzalimi diri dia sendiri. Nah, ini yang dikatakan saudara Muslim, dia tak ada dendam. Kenapa? Karena dia merasa tak disakiti. Ustaz, apa? Dia tadi kan orang tu cela ustaz lah. Ya ke? Tak masalah. Tak ada masalah. Kenapa? Bagi saya dia hantar pahala dah. Buat apa? Buat apa nak marah? Kalau saya marah, saya cela balik, dah pahala yang saya dapat pindah lagi dengan dia. Rugi dengan kerja tu. Dan dia tidak akan menjerumuskannya, tidak akan menzalimi. Itulah nikmatnya jadi orang Islam berada mengaji. Itulah nikmat. Barang siapa membantu keperluan saudaranya, maka Allah akan membantu keperluannya. Inilah hidup. Hidup ini begitulah, saling memerlukan. Makanya ada istilah dalam, ada yang mengatakan itu hadis Nabi, tapi ada yang mengatakan itu kata Imam Al-Ghazali. Apa dia? Kun kalidain wal takun kal buzain. Itu dia. Kata Imam Al-Ghazali, ada yang mengatakan itu hadis Nabi. Saya tak tahulah, tapi itu kalimat bagus. Kun kalidain, jadilah engkau laksana dua tangan.
Ya, wala takun kal Huzaim, jangan macam dua telinga dia cakap. Dua tangan tengok, kanan kiri. Ini akur tau. Jalan depan, yang kanan ke depan, kiri tengok, pasti dia mundur. Tak payah suruh tau. Namanya inilah dia, toleransi inilah berkeluarga macam adik-beradik macam itulah, macam dua tangan. Kanan maju, kiri mundur. Giliran kiri maju, kanan pula mundur. Tak payah disuruh. Cuba kalau dua-dua tak nak mengalah, kanan maju, kiri maju, tak macam mantu Cina jalan dia, lompat-lompat. Ya, rumah dia betul. Kalau suami maju nak bercakap, isteri mengalah, kan sedap. Giliran isteri pula apa, suami mengalah, sedap. Tapi kalau dua-dua tak mengalah, macam rumah tangga itu Cina lah, melompat-lompat lah situ. Itulah rumah tangga yang bagus, itulah persaudaraan bagus. Ada kalanya adik betul, abang mengalah, ya kan? Begitulah. Bila ada abang betul, adik mengalah. Nikmat hidup ni, saling mengalah. Jangan macam dua telinga tengok. Mana pernah jumpa sampai sekarang. Satu duduk di Panjang, satu dekat Pajar Road, bukan jauh sangat. Dua beradik, tapi tak jumpa dah 4 tahun. Apa adik-beradik telinga je kan? Telinga ni, yang kanan nak tengok kiri, kiri lari. Kiri tengok kanan, kanan pun lari. Tak nak jumpa sampai sekarang. Kan adik-beradik telinga saya katakan. Jangan macam dua telinga. Tengok kalau kanan gatal, tak payah kiri diundang, dia datang nak garuk. Kiri gatal, kanan digaruk. Dua-dua gatal, dua-dua garuk-garukan, tenang. Cuba kalau kanan, telinga kanan sakit, kiri mana mau tahu? Sakit kau yang besar. Kiri sakit, kanan pun tak mau tahu. Inilah adik-beradik tetangga macam itu. Bangsa tak mau tahu. Kan ada tu adik-beradik tak mau tahu. Ada pernah cerita. Adik-beradik 4-5 orang, ada satu miskin. Dia cerita dengan saya. Sedih Ustaz. Bila saya datang berjumpa, kadang-kadang ialah saya sadarlah saya miskin. Kadang saya nak duduk sana Ustaz, jeling tak boleh tahan adik-beradik Ustaz. Saya kena cakap lah, cuci piring Ustaz. Tapi tak apalah, pada saya kakak tua Ustaz. Dia cerita, nak menangis tu. Saya kakak paling tua Ustaz. Tapi kena saya hidup susah. Adik-beradik tak pandang sebelah mata saja. Tapi tak apalah, tak apa. Tengok tangan kanan, dia dapat duit. Yang cari kanan ni, bagus ni kanan ni. Salam perkenalan kanan, dapat dapat hadiah tangan kanan, betul. Nak sign cek kanan, betul. Nak makan sedap kanan. Kanan ni benda baik semua dia. Kiri cleaning service, bagian pembersihan, betul. Betul tak? Nak istinja kena kiri lah bersihkan. Ini bagian pembersihan ni, cleaner. Tapi kanan ni tak pernah sombong. Dia tahu dia cari duit, dapat duit, dia beli jam tangan, kiri pakai. Mana ada tangan kanan pakai jam? Tangan kiri. Itu rahsia dia. Kanan macam mana nak gembira pun, dia tak boleh nak tunjukkan gembira bertepuk tangan, mesti perlu kiri juga. Ya kan? Itulah dia. Bertepuk tak pakai sebelah tangan. Artinya apa? Ketika yang rezeki lebih dapat, dia tak lupa yang pada susah. Itu yang saya katakan, dia nak bergembira sama-sama. Itu dia. Itulah kun kali wala takun kal Huzaim. Jadi maaf dia. Jadi siapa yang membantu keperluan saudaranya, maka Allah akan bantu keperluannya. Barangkali kita punya pengalaman banyak. Dan saya tahu orang Singapura rajin bantu, ya, rajin. Bahkan saya baru seminggu lalu saya cakap tentang bubur Ramadan, sekarang dah tempah 5 masjid. Satu panti asuhan dah tempah, 2 dari Al-Iman, 3 mungkin dari Al-Iman nanti. Tapi yang bayar dah 2 tu nampaknya. Satu lagi saya lupa, Puan Nurani bin Abdul Bakri apa nama dia, anak dia tu. Ya. Dan orang yang bantu-bantu orang susah, tengok hidupnya macam mana. Hidupnya macam mana? Tidak kurang. Kenapa? Tahu tak rahsianya di mana?
Karena janji Allah dalam Al-Quran surat Al-Baqarah 261 itu janji Allah. Apa dia? Perumpamaan orang bersedekah bagaikan menanam sebutir benih menumbuhkan 7 tangkai. Kan ada ayatnya tu. Setiap tangkai itu bukan 100. Okey, sekarang kita mulai dengan $1 saja. Sekarang jemaah bantu $1. Berapa? $1. Allah kasih berapa? 1 kali 7 jadi $7 kali 100. Automatik. Jemaah bantu saudara $1, bantu masjid $1, bantu anak yatim $1 aja, maka Allah akan ganti $700 dalam catatan Allah minimal. Wallahu yudhaifu liman yasha, dan Allah berhak melipat gandakan berapa dia mahu. Makanya orang yang rajin bantu orang itu insya-Allah hidupnya tak susah. Dan yang perlu diingat, saya bantu orang ini bukan mesti orang ini yang balas, tidak. Dan bukan harus hari itu juga dibalas Allah, bukan. Mungkin lain kesempatan. Kadang-kadang kita tak terasa satu hari kita pernah bantu orang dan bertahun-tahun sudah tiba-tiba kita dapat susah, tiba-tiba ada orang bantu kita. Itu cara Allah membalas. Tapi yang jelas, orang yang suka bantu orang, insya-Allah, saya bukan nak puji orang tua saya, tidak. Saya masih ingat lagi waktu kecil-kecil, mak saya tu suka kasih makan. Tak kira lah, pokoknya di kampung, terkenal di kampung tu, siapa pun yang sesat, siapa pun yang merantau, nanti akan dia beritahu, kau baru merantau. Nah, kalau kau nak makan, pergi rumah nenek tu, dia dah siapkan makanan. Memang dia kalau dah masak yang banyak, nanti taruh dekat belakang tu, datang nak makan. Kadang dia menjerit tu, oi makan, oh, tu dia jerit. Saya pernah tanya dia, mak kasih makan orang ni banyak-banyak ni, tak kenal siapa orangnya ni. Bapak tak marah? Tak, dia tak marah. Sekarang mak kasih, bukan mak minta balas. Kau orang yang pergi merantau besok, kau rasalah. Betul lah. Kami merantau, kami 14 adik beradik. Bayangkan, perantau semua. Alhamdulillah, dirantau, ditampung semua. Itu baru terasa, betul. Betul, terasa betul. Jadi bukan mesti kita tolong orang, mesti dibalas orang tu tolong kita, belum tentu. Mungkin anak kita nanti. Siapa yang meringankan beban saudaranya, maka Allah akan ringankan beban hidupnya nanti. Jemaah, terkadang ini kita jangan lupa, saudara kita susah, dia minta tolong pada kita. Pertama harus diingat, dia berani datang minta tolong pertama karena dia menganggap kita mampu. Itu dulu, karena dia anggap kita mampu. Yang kedua, mungkin ini cara Allah sedang menguji kita. Itu yang diingat. Nabi pernah pesan itu, hati-hati kalau kau dapat rezeki, kata dalam sebuah riwayat gitu, kalau kau dapat rezeki, kau hati-hati. Kadang-kadang ada orang datang minta sedekah apa-apa, okey, hati-hati. Kalau kau tak mau kasih, no problem, tak ada masalah. Tapi jangan cakap kasar, jangan cakap yang sedikit menyakitkan. Kenapa? Karena kau tidak tahu siapa yang datang itu. Hati-hati. Karena kita tak tahu siapa yang datang. Terkadang ada saudara minta tolong, kadang ini cara Allah menguji kita. Boleh tolong, tak boleh tolong. Kadang Allah kasih kita kemampuan rezeki tu, rezeki banyak, dan kita punya tabungan, ada memang duit itu. Allah uji ini, dia betul tak betul. Kadang lewat itu, lewat datang saudara minta tolong. Tapi kadang-kadang itu pula satu kelemahan kita ni, bila ditolong pula susah sikit. Kalau berhutang, ya Allah, lembut gigi pada lidah. Tapi bila nak bayar pula bertikam lidah kita. Kalau waktu pinjam duit macam pengemis dia, bila minta kita pula macam pengemis. Ni yang tak sadap ni. Ya. Saya ingin ingatkan yang punya hutang takkan masuk surga sampai hutangnya lunas. Itu hati-hati. Orang yang berhutang
Dia takkan masuk surga sampai hutangnya lunas. Di akhirat dituntut pasti. Di akhirat bayar pakai apa? Pakai duit dah tak laku. Pakai amal. Ustaz, saya ada hutang Ustaz. Dah lama Ustaz. Tahun 80-an dulu. Saya nak bayar macam mana Ustaz? Orang pun tak jumpa. Kata ulama, berapa hutangnya Ustaz? Berapa hutang awak? Saya ingat $50 lah Ustaz. Okey, $50 kan? Okey. Awak tak masuk dalam masjid. Niatkan, ya Allah, aku niatkan kalau jumpa nanti dia pasti tagihkan di akhirat. Ini pembayar dia. Jadi amal. Tapi dengan syarat, jumpa dia kena bayar. Yang masuk masjid tu dah jadi sedekah kita lah. Jangan pula bertengkar pula itu. Aku cari kau bertahun-tahun tak jumpa, aku letak ke masjid lah, kau minta ke masjid lah. Itu cari masalah namanya. Itu cari masalah, kan? Bayar, kata ulama, kalau tak jumpa kau bantulah masjid, tapi dengan syarat kalau jumpa kau kena bayar. Di siapa yang meringankan beban saudaranya, insya-Allah Allah akan ringankan beban dia. Ini penting. Barang siapa menutup kesalahan saudaranya, maka Allah akan tutup kesalahannya di akhirat. Jamaah, ini penting. Mana ada orang tak ada aib, mana ada orang tak ada salah. Saya selalu cakap, yang namanya malaikat itu tak pernah salah. Itu malaikat. Kawan kita bukan malaikat. Yang namanya setan tak pernah baik. Itu orang tak pernah baik, itu setan. Yang namanya kita ni manusia, ada baik, ada jahat. Itulah manusia. Ini kadang-kadang kita sedap mulut isteri ni. Abang ni kan tak ada baiknya pun, berarti setan suaminya tu. Kalau yang tak ada baik tu setan. Ya kan? Nah, ketika melihat kesalahan, aib saudaranya, tutup, jangan buka. Jangan buka. Ini kadang-kadang ya Allah, kepo. Makanya kampung saya tak pakai CCTV. Kenapa? Tetangga punya CCTV lagi dahsyat. Betul. Tetangga saya semua CCTV. Ya. Singapura banyak CCTV kan? Saya tengok banyak CCTV Singapura. Kampung saya tak pakai CCTV. Kenapa? Tetangga saya semua CCTV. Saya balik semua dapat. Semua CCTV tu. Itu lagi dahsyat CCTV dia. Jangan buka aib saudara. Tak usah. Simpan. Sebab apa? Kalau kita buka aib saudara kita, Allah akan buka aib kita nanti. Sebab kita juga ada aib. Tutup. Kalau perlu bagi dia nasihat. Dari Abu Hurairah bahwa ia mendengar Rasulullah bersabda, bercerita, yang artinya ini hadis riwayat Muslim. Ada seorang yang sedang mengunjungi saudaranya di sebuah kampung yang lain. Maka Allah mengutus malaikat untuk mengikuti dan menjaganya dalam perjalanan. Setelah sampai, malaikat itu bertanya, "Anda mau ke mana?" Dia jawab, "Aku ingin bertemu saudaraku di kampung ini." Malaikat bertanya lagi, "Apakah ada urusan bisnis dengan teman anda ini?" Dia jawab, "Sama sekali tidak. Saya hanya ingin bertemu dengannya karena saya mencintainya karena Allah." Maka malaikat itu menjawab, "Aku adalah utusan Allah untuk memberitahumu bahwa Allah mencintaimu sebagaimana kamu mencintai saudaramu karena Allah Subhanallah." Ya, jadi kalau ada, inilah nikmatnya bersaudara. Satu di Melaka, satu kat Johor. Dan kita ingat yang kadang kita salah cakap juga. Kalau silaturahim itu renggang, kita sebut mempererat silaturahim, kan ada renggang. Kalau dia putus, baru sebut sambung silaturahim. Ini kadang-kadang main sebut aja. Padahal dia tak bergaduh tu dengan adik-beradik. Cuma renggang lama tak jumpa. Mana nak sambung silaturahim? Apalah kau sambung, dia tak putus tu.
tu kena betulkan bahasa lah. Kena betulkan bahasa. Jadi ketika kita mengunjungi saudara kita, mungkin kat Melaka, kat Muar, saya paling popular kat Muar tu, macam sejarah. Ada orang Muar sini? Tak ada. Tahu tak, dulu saya pertama merantau pakai sampan, betul, pakai sampan layar, pakai kain. Tahun 70-an aja, tahun 70-an. 70-an. Macam muda, macam handsome. Kata saya lah. Pakai sampan daripada Indonesia. Angin kencang. Kastam kejar, cik lari. Dia pakai layar tau. Tahu kawan sampai. Cuma saya ingat muat. Saya ingat betul. Sungai Rambai. Sungai Kesang. Dekat Sungai Rambai itu, dekat Melaka, tapi Sungai Kesang. Saya terdampar, saya jalan-jalan, itu jam orang Malaysia, kalau datang orang Malaysia cakap adik-beradik, saudara datang, saudara. Sekarang menyampah dia, kerana ada ramai jahat pula tu. Dulu kita orang Melayu kan, dia sambut, kita dah Melayu, sambut, kita cakap Melayu pun. Macam, bila sampai? Baru naik tu, saudara, tu dulu. Sekarang, kerana dah kecil, banyak kecil dah. Besar. Dulu betul. Singapura 13 kilo kita boleh jalan dulu. Pakai IC Indonesia dulu lah. Tahun 70-an, 70-an. JPA itu. Nikmat jumpa saudara kerana Allah. Kalau kerana Allah kita menemui dia, ingat Allah akan mencintai kita. Nah, kalau Allah sudah mencintai kita, semua masalah selesai. Apa perasaannya kalau kita jumpa kawan lama, dah lama kan ada reuni sekarang, kan? Itu kan dalam rangka mempererat silaturahim. Jumpa adik-beradik, itu nikmat. Nikmat sekali. Saling mengunjung, itu nikmat. Dan itu pahalanya besar. Maka selalu saya katakan, ini sekedar ingatan kita bersama, ya. Orang yang putus silaturahim, apalagi sampai tak tegur sapa, ingat, saya katakan ingat, satu, kalau dia mati su'ul khotimah, mati sesat. Kenapa? Karena dalam keadaan yang haram, kan tak boleh tegur sapa itu cuma 3 hari, lebih dari 3 hari haram. Itu pertama. Yang kedua, solatnya Allah tak terima. Allah tak terima solatnya, kerana dianggap tu al-musahinun. Apa al-musahinun? Salah satu solat yang Allah tak terima, solatnya al-musahinun, iaitu orang yang tak mau berkata-kata dengan saudaranya lebih dari 3 hari. Yang ketiga, dia tak masuk surga. La yadkhuluna jannah qati'ur rahim. Tidak masuk surga orang yang putuskan tali silaturahim. Ya. Terakhir, minggu depan tersambung ucapan salam pula dari Abu Hurairah juga. Hadis riwayat At-Tirmizi, man ada maridan aw zara akhalahu fillahi nadahu munadi an tibta wa taba mamsaka wa tabawwa'ta minal jannati manzil. Barang siapa mengunjungi orang sakit atau mengunjungi seorang temannya karena Allah, maka terdengar suara seorang penyeru berkata, Anda baik sekali dan baik pula perjalanan Anda. Sebuah rumah di surga telah disediakan bagi Anda. Artinya apa? Ketika kita mengunjungi saudara sakit, kerabat sakit, atau mengunjungi, tapi dengan syarat kita datang karena Allah, itu akan diseru oleh satu suara, Anda adalah orang baik dan Allah akan perlakukan Anda secara baik, ya. Jadi kalau ada kawan sakit, saudara sakit, kita punya waktu, kita datang, punya kesempatan datang, dan itu lebih mempererat silaturahim. Terasa, kena tahu saudara tak saudara, tahu kawan tak kawan, kita kan susah lah.
Ketika susah, siapa tangan yang mengulurkan itu? Aduh. Dan kadang-kadang, tapi jangan diungkit lagi. Ni kadang-kadang kita punya kelemahan gitu. Dulu kau sakit, ingat kan? Siapa tolong kau? Astagfirullahaladzim. Aku juga. Dulu masa kau, siapa tolong? Aku juga. Tak payah, itu tak payah. Ya, saya selalu kata apa? Ni kata pujangga, air tidak pernah berkata aku jernih. Mawar tak pernah cakap aku indah. Matahari tak pernah cakap aku kuat. Maka kita jangan pernah cakap aku orang baik. Itu adalah maksudnya itu. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Sambung lagi sampai depan, insya-Allah.